Mv baac naaiv nduov weic zuqc yie daaih mv mbenc ziangx aqv. Zorqv yie mbuo ziex dauh yietc zungv mienh muoz yie naaiv ih ndorm yie mbenc jienv hnyouv mingh nyanc singx hnaangx nor. Mv baac yie fih hnangv nyei butv, butv duqv camv hnoi haa naaiv oc. Aengx nzauh heix mingh taux nziex ninh mbuo, mbuo hnopv da'fai mbuo nyei jaang mv yauc fai hnangv nor deix la'haic mbuo kanv jaang la'haic ninh mbuo ga'nziex mbuo benx COVID mv benx mv gaamv mingh. Tov zuiz camv nyei, nduov tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh tengx yie. Zeiz nyei, zeiz nyei. Naaiv norm baengc naaiv, nduov ih zanc naaiv ninh mbuo baqv ndie camv nyei mv gunv, maaih deix naaic baqv taux buo nzunc fai i nzunc fai buo nzunc ndie mi'aqv, mv baac daaih benx hnangv. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc daux gaux camv nyei mbuox Tin-Hungh beu jienv mbuo ganh nyei buonv-sin, beu jienv mbuo ganh nyei buonv-sin. Tin-Hungh haih buang duqv jienv hnangv, mv bun baengc bieqc hnangv. Cuotv liuz baamh mienh, mbuo sienx gorngv maiv haih maaih haaix dauh nduov haih buang duqv jienv oc. Mbuo sienx hnangv nor, mbuo sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh buang duqv jienv mbuo hnangv. Mv maaih haaix dauh haih tengx mbuo buang duqv jienv. Baamh mienh nyei ndie mv baac mv haih nqaeqv duqv jienv. Ninh mbuo nqaeqv duqv, se gorngv Tin-Hungh bun nqaeqv duqv nor, ninh haih nqaeqv duqv hnangv. Tin-Hungh mv deix ndie naaiv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv Tin-Hungh buatc maiv horpc naaic, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Ninh haih hoic mbuo nyei sin, mv baac mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex mv deix ndie mingh. Liuz dongh wuov ninh hoic mbuo nyei sin naaiv deix, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, ninh mbuo baqv liuz nzutc baav naaic ninh haih hoic mbuo nyei oc. Mbuo mv hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx naaic hnangv haaix nor, mv baac maaih mienh ninh mbuo guai nyei mienh, ninh mbuo maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo zaah ndie nyei mienh, ninh mbuo gorngv naaiv se maaih haih hoic mienh nyei, haih hoic mienh nyei orv sin nyei. Liuz mbuo nyei lingh wuonh naaiv mbuo oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh, kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh haih tengx mbuo nqaeqv duqv nzengc. Liuz mv deix ndie bieqc daaih yaac maiv hoic mbuo nyei sin. Dongh wuov mv deix baengc naaiv Tin-Hungh yaac oix buang jienv, dangv jienv mbuo nyei ga'hlen. Mbuo mingh taux haaix naaic, baengc ndaix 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 jienv mingh, baengc maiv gaamv daaih nitv fatv mbuo. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo. Liuz mbuo nyei orv sin mv gaengh zuqc mietc, Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo zuqc ndortv njiec ndau nor, Tin-Hungh oix dangv jienv, maiv bun mbuo zuqc buangh oc. Mv deix baengc naaiv mbuo sienx nyei se hnangv nor oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. O, yie mbuo zungv faanh haic. Yie mbuo naaiv zungv taux ndau daaih, taux ndau daaih yie mbuo naaiv ndau ndiev maengx naaiv, maaih dauh se mv gaengh hiuv duqv gorngv benx fai mv gaengh benx lorqc. Ninh mingh faatv zuqc naaic deix dongh wuov caux zuqc dongh wuov maaih dauh nor benx naaic, ninh ganh zungv hiuv duqv ninh maaih baengc. Liuz aeqv, dorh mingh wuov ndie-sai wuov yiem yie mbuo naaiv dingc naaiv oc, ninh mbuo mingh yiem naaiv saengv naaiv norm domh ndie-sai biauv wuov mingh zaah mingh, mingh mangc oc, mingh kaamx. Kaamx haiz gorngv i nzunc fai buo nzunc, zorqv ninh mbuo zorqv ga'naaiv buic daaih coqv mbu'zorng daaih dorh mingh seix wuov. Seix i nzunc fai buo nzunc mv bei nyei nor, ninh zungv hiuv duqv ninh maaih baengc oc. Seix mv cuotv. Liuz zoux gorn ninh haiz mv haih, haiz ninh nyei sin naaic ninh za'gengh haiz haih maaih baengc nyei. Ninh haiz mv longx. Liuz ninh ziouc yietc zanc nyei cuotv ndiev Hồ Chí Minh wuov, thành phố Hồ Chí Minh wuov ndiev Sài Gòn wuov. Cuotv naaic mingh liuz cuotv norm naaic ninh mbuo nyei domh ndie-sai nyei biauv naaic zaah cuotv daaih nor, ninh mingh camv haic, mingh 34 norm dorngx mi'aqv. Liuz nyiex camv gau, ih zanc yie mbuo norm saengv naaiv, norm dingc naaiv nyiex camv gau. Liuz maaih dauh yiem ndau yie mbuo ndiev maengx, yiem yie mbuo norm laangz naaiv ndau ndiev maengx jauv-caax naaic, ninh maaic lui-houx wuov. Ninh yaac mingh taux norm dorngx mingh. Liuz aeqv, naaic nduov wuov mingh caux nitv zuqc faatv dauh nyei aqv. Baac ninh gorngv ninh buang jienv nyei nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh nitv faatv zuqc naaic dauh mienh. Liuz ninh mbuo dorh mingh zaah, ninh gorngv zaah da'yietv nzunc ninh gorngv mv gaengh maaih, mv benx baengc nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih mv maaih oc. Mbuo za'gengh daux gaux camv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, nitv faatv Tin-Hungh, hnoi-hnoi bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz Tin-Hungh haih tengx mbuo haih jiex gorngv nor, mbuo mingh haaix ndau naaic, naaic deix baengc naaic ninh ganh biaux mbuo, mv zeiz mbuo biaux deix baengc. Mbuo sienx nyei Tin-Hungh zunc jienv deix baengc mingh, mbuo mingh taux norm dorngx Tin-Hungh zunc deix baengc nqoi bun mbuo mingh, baengh orn njien-youh nyei mingh, maiv maaih mv deix baengc daaih hoic mbuo. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo duqv bieqc daaih zaih deix nyei, mbuo juangc jienv nduov daux gaux ndaangc liuz mbuo daaih baaux nzung oc. Daux gaux liuz mbuo daaih tov Tin-Hungh yaac tengx yie, bun yie nduov jaang sormv nyei, jaang mbiaanc nyei, mv baac mbuo haih maaih qaqv, maaih qaqv nduov ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dorh mbuo ceng Tin-Hungh oc. Mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv. Yie mbuo aengx duqv maaih yietc norm hnoi Ziouv gorngv benx wuov fungx bun Ziouv nyei hnoi. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv gapv jienv doic yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone. Yie mbuo buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh yiem mv deix mienh muoz-doic. Yie za'gengh haiz laengz zingh haic Ziouv, bun ninh mbuo yietc dauh yietc dauh yiem yietc norm dorngx sienx Ziouv daaih zoqc nyei, baac ninh mbuo mv haih duqv gapv zunv zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Baac ih zanc dorh jienv ninh mbuo yiem naaiv duqv buoqc zaangc Ziouv naaiv za'gengh a'hneiv haic Ziouv aac. Tov Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh ih ndorm yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo ih ndorm yiem naaiv buoqc zaangc baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, koi nqoi yie mbuo nyei ziangh hoc, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo maaih nziec nzingx nyei hnyouv yaac maaih cing-nzengc nyei hnyouv daaih weic Ziouv, yaac bun yie mbuo nyei singx qiex daaih bun ceng Ziouv Tin-Hungh benx ndaang nyei qiex, ndaang nyei hung, weic fungx bun Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm lengc jeiv nyei daux gaux tov Ziouv ganh tengx jienv yie butv deix wuov haah baengc nyei jauv. Ziouv tengx jienv nyei jaang yaac tengx jienv nyei ndongc wuov qiex yaac haih bun maiv sormv daaih haih ceng duqv meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv deix mienh muoz ceng meih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm naaiv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv camv haic. Ih ndorm yie mbuo tov fungx bun Ziouv yaac dorh Ziouv nyei waac ih ndorm yie duqv mbenc Ziouv nyei waac mangc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv yie haih mv gunv yie mbuo ndongc haaix mangc ndongc haaix beqv, mv baac Ziouv maiv beqv, Ziouv maiv mangc, Ziouv ganh hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ziouv ganh haih dorh jienv yie mbuo haih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, ndorm lengc jeiv nyei tov Ziouv dorh jienv yie aengx taan Ziouv nyei waac la'haaix, yaac haih bun yie haih gorngv duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Tov fungx bun Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc, yie mbuo naaiv gapv jienv hnyouv daux gaux fungx bun Ziouv. Aamen. Ih ndorm mbuo jiez gorn mbuo daaih faaux mbuo nyei nzung yiem wuov nzung nangv oc, nzung nangv 24 wuov. Baaux nzung nangv 24 oc. Wuov dauh nziex, yie nyei nziez maac yiem ndiev Mbaanh Baax deic-bung wuov, mv buatc ninh, mv buatc ninh bieqc mv bei, ndorm ninh heuc yie dorh ninh bieqc gorngv duqv ninh yiem naaiv nyei fai nziez maac. O, mv bieqc oc, ninh mv gaengh duqv bieqc oc. Ninh aengx zorqv dangx gorngv ninh mv bieqc duqv. Mv dauh nziez maac yaac mv buatc bieqc. Mv buatc, jang ninh gorngv heuc zoux leiz-baaix nyei mbuox ninh oc, buatc baaux diuh nzung nor mbuox ninh nor. Mv baac mv duqv. O, ih ndorm mbuo bieqc duqv camv nyei, yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11 dauh. Ih ndorm mbuo duqv bieqc camv nyei. Dangh, O, hnangv naaic fai, hnangv naaic fai. Muangx haiz oc. Aeqv, meih nanv zuqc faix mv bei. Meih yietv zanc bun ninh hlo nyei daaih naaiv, ninh gorngv daaih ninh hlo mv bei. Mv go oc, yie an fatv nyei. Aeqv, naaiv ih ndorm naaiv nduov nzung nangv hnangv, mv maaih maaiz dingx aqv. Nzung nangv hnangv naaiv nduov, yie baaux naaiv nzung nangv naaiv kuaix mv cuotv, hiuv duqv haaix nor. Kuaix mv duqv cuotv naaiv. Laaix yie ziouc naaiv baaux hnangv, yie naaiv baaux naaiv, yie nanv naaiv nzung hnangv oc. Yie zorqv naaiv nzung bouh jienv naaiv nzung baaux hnangv. Weic zuqc mbuo baaux nzung nangv nor, yie wuov nyei maaiz dingx naaic kuaix mv duqv cuotv. Hnangv nor maah, mbuo juangc jienv baaux nzung. O, hnangv naaic gengh laengz zingh camv haic oc. Mbuo biei dauh juangc norm, o, hnangv naaic maah, mbuo bieqc mv duqv nor mbuo hnangv nor maah, hnangv nor nor duqv camv aqv. Aeqv, mbuo baaux nzung oc, baaux nzung yiem nzung nangv naaiv ih ndorm naaiv nzung yie yaac daaih mv gaengh mbenc ziangx. Yie weic zuqc yie gorngv yie mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix nyanc singx hnaangx nor. Mv baac nduov wuov Ziouv liouh jienv yie bun naaiv yie naaiv dorh mbuo ceng Ziouv mv bei. Naaiv mbuo yie buov hlaax daaih nor mv duqv mingh, mv duqv mingh. Nor mbuo baaux nzung yiem naaiv nzung nangv gorngv mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Yie bieqc baaux bieqc kangv jaang mv baac se gorngv nduov wuov Tin-Hungh oix bun yie nyei jaang yaauc nyei, bun yie maiv hnangv nor. Yie jaang mun deix gorngv duqv waac mbui, yie jaang dauh dorc mv bei nziex mv bei oc, ninh gorngv, yie gorngv mbui deix nor mv baac yie oix gorngv mbui nyei, mv baac jaang mun deix mv baac gorngv duqv ndongc naaiv hnangv. Nyei se muoc, heuc muoc, benx muoc. Nor mbuo daaih baaux naaiv nzung nangv 24 oc, 24 wuov diuh. Nduov wuov, liuz dangh mbuo aengx baaux jiex mingh da'nyeic wuov diuh, 22 wuov diuh oc. Gorngv ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv oix ceng ninh naaiv diuh oc. Mbuo baaux deix i diuh nzung ninh jienv naaiv naaiv oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo aengx baaux jiex 22 wuov diuh, 22 nzung nangv fih hnangv nyei oc. Gorngv mbuo maaih nzung mbuo kuaai daaih caux jienv baaux oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv oix ceng ninh, lungh aanx yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mba'hnoi muotv geix aengx ceng Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv, dor-ziec Ziouv, lungh ndorm nziouv oix dor-ziec, lungh aanx yaac oix dor-ziec. Dor-ziec Ziouv, dor-ziec Ziouv, mba'hnoi muotv geix aengx dor-ziec Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, lungh ndorm nziouv oix kaux Yesu, lungh aanx yaac kaux Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, mba'hnoi muotv geix aengx kaux Yesu. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv baaux nzung jiex daaih. Nzunc hnoi ndorm yie dorh mbuo zoux leiz-baaix nangv nyei hnangv oc. Nduov wuov weic zuqc yie daaih mv gaengh mbenc ziangx nor, yie zoux leiz-baaix nangv nyei. Mbuo daaih baaux nzung liuz, mv nzunc hnoi mbuo muangx Ging-Sou nyei waac aqv oc. Ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yie oix gorngv taux se yiem wuov Hipv^lu Sou oc. Hipv^lu Sou da'ziepc zaang, mv zeiz, da'juov zaang 23 yiemc mingh taux 28 yiemc nyei Ging-Sou oc. Liuz mbuo caux jienv yie muangx deix naaiv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv maaih jauv mienh ninh mbuo dorh ziex nyungc jauv daaih. Yie nyei hnoi muonz yie caux ninh gorngv gauh-lauh nyei oc, maaih dauh mienh muoz nor. Ninh zinh ndaangc ninh mbuo ninh daaih sienx mbuo naaiv lorqc. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo maaih ziex nyungc jauv ninh mbuo kungx mingh lorz sienx nyei mienh hnangv, mv sienx nyei mienh ninh mbuo mv lorz. Aeqv, haaix dauh zoux bieiv fai haaix dauh nduov wuov zoux fin-saeng fai zoux jiu-baang mienh gox fai zoux jiu-baang nyei borng-buoz mienh fai zoux jiu-baang nyei gong nyei mienh nor, ninh mbuo mingh lorz naaiv deix dorh deix nzuonx daaih liuz aeqv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv wuov ninh mbuo guanh nor duqv bieqc daaih nyei aqv. Ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic za'gengh maaih camv nyungc nyei. Ih dangh mbuo mangc Ging-Sou nyei waac liuz mbuo daaih gorngv oc. Yiem naaiv mbuo maaih Ging-Sou nor kuaai daaih caux jienv yie doqc, tov zuiz camv nyei jang, jang nangh benx oc gorngv waac kungx kanv jienv jang hnangv. Liuz nduov wuov yiem naaiv 1786 wuov pin nyei mbuo nyei zaaix bung buoz naaiv oc. Yiem jienv gu'nguaaic naaiv sou-dauh naaiv oc. Gorngv taux Yesu siev maengc daic weic fiqv mienh nyei zuiz. Gorngv taux Yesu siev maengc daic weic fiqv mienh nyei zuiz. Liuz mbuo daaih mangc taux naaiv douc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou se gorngv taux haaix nyungc, dongh naaiv fiqv zuiz nyei jauv se dongh haaix norm ziangh hoc, dongh haaix jaax lungh ndiev, dongh haaix norm, dongh haaix zanc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo hiuv mbuo daaih mangc deix yiem naaiv oc. Yiem naaiv nduov wuov, mbuo benx zuiz-mienh, jiez gorn wuov mbuo daaih benx zuiz-mienh. Liuz mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic dauh dauh maaih jienv norm zuiz. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu, zipv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo, nzaaux mbuo nyei zuiz, mbuo duqv benx dongh ih zanc mbuo nyei siang, mbuo duqv norm siang-maengc, gorngv siang-maengc naaiv oc. Liuz siang-maengc naaiv mv baac mbuo jiex daaih naaiv norm siang-maengc naaiv mbuo hnangv haaix nor deix yiem, liuz hnangv haaix nor deix haih maaih, haih zoux dorngc Tin-Hungh fai maiv dorngc. Dongh mv deix mienh njaaux nyei jauv naaic ninh mbuo gorngv maiv dorngc, mv maaih zuiz, mv dorngc zuiz. Liuz mbuo maaih zuiz nor mbuo mingh mv duqv tin-dorngh nor oc. Liuz mbuo daaih muangx gaax mv deix Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hnangv haaix nor. Yiem naaiv Hipv^lu Sou da'juov zaang, da'juov zaang nyei 23 yiemc mingh taux 24 yiemc, mbuo daaih mangc gaax oc. 23 yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv deix ga'naaiv kungx zoux yiem tin-dorngh wuov deix nyei nyungc zeiv hnangv, yaac oix zuqc hnangv naaiv nor saax cing-nzengc daaih. Mv baac yiem tin-dorngh zien nyei ga'naaiv oix zuqc maaih ziec nyei ga'naaiv gauh longx cingx daaih saax duqv cing-nzengc. 24, Giduc maiv zeiz bieqc baamh gen, bieqc baamh mienh zoux nyei singx dinc. Naaiv se zoux zien wuov norm nyei nyungc zeiv hnangv. Giduc bieqc nyei se tin-dorngh ih zanc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. 25, domh sai mienh mouz hnyangx maiv zeiz dorh ninh ganh nyei nziaamv. Ninh dorh saeng-kuv nziaamv bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Mv baac Giduc maiv zuqc zanc-zanc longc ganh ziec bun Tin-Hungh. 26, se gorngv hnangv naaiv nor zoux, yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc, Giduc oix zuqc siouc kouv ziex ziex nzunc aqv. Mv baac ih zanc gitv-gitv lungh ndiev aav lamh taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, Giduc daaih yietc nzunc dorngx yietc liuz, weic longc ninh ganh nyei, ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv mietc nzengc zuiz. Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Fih hnangv nyei, Giduc zuqc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanh nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, maiv zeiz weic tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh. Mbuo daaih mangc liuz naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv oc. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv camv haic. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv doqc taux naaiv Hipv^lu nyei sou, za'gengh tengx duqv yie mbuo camv haic, weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv daaih weic fiqv yie mbuo, teix yie mbuo nyei zuiz, weic yie mbuo duqv zipv Ziouv Yesu meih daaih aqv. Yie mbuo za'gengh duqv ndutv dongh wuov yie mbuo nyei ong-taaix gux-taaix baamz nyei zuiz linh jienv daaih taux yie mbuo norm ziangh hoc naaiv. Yie mbuo haaix dauh zipv Ziouv benx Ziouv nyei naamh nyouz wuov deix, duqv ndutv naaiv norm zuiz, duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Ziouv gorngv benx cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih zuiz nyei mienh. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ziouv aac, naaiv norm ziangh hoc yie mbuo oix doqc liuz mv douc Ging-Sou nyei waac, yie mbuo oix bieqc hnyouv, yie mbuo oix nduov porv mengh, oix weic daaih caeqv muonc tengx yie mbuo nyei sienx fim, orn yie mbuo nyei hnyouv fai tengx yie mbuo maaih qaqv haih nitv fatv Ziouv meih. Norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie, gorngv nyei joux-joux haih horpc Ziouv meih nyei za'eix, gorngv nyei joux-joux haih zuqc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv paaiv njiec, Ziouv bun njiec nyei. Ziouv aac, ndorm norm ziangh hoc yie mbuo mv deix zungv mienh muoz, yietc laanh yiem yietc norm saengv, yietc laanh yiem yietc norm deic-bung, gapv jienv yiem naaiv duqv haiz Ziouv nyei waac, za'gengh longx haic. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem nzengc dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv bieqc hnyouv doqc Ging-Sou nyei waac, duqv hoqc liuz bun ninh mbuo haih souv wuonv yaac sienx wuonv, dongh ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei njoux en daaih naaiv, bun ninh mbuo za'gengh nanv wuonv yaac sienx wuonv, maiv tuix bouc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv, tov fungx bun Ziouv dorh yie mbuo mv douc Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc gaax naaiv ninh gorngv haaix nyungc oc. Wuov gu'nguaaic naaiv douc naaiv ninh se gorngv taux Yesu Giduc daaih siev maengc weic fiqv mbuo mienh nyei zuiz, fiqv mienh camv nyei zuiz, dauh dauh mienh lungh ndiev mienh, mouz dauh mv gunv nduov wuov mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh naaiv, Yesu daaih fiqv mbuo nyei zuiz nzengc. Se gorngv haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx mbuo nyei Ziouv Yesu, wuov dauh nyei zuiz duqv ndutv. Dongh wuov jiex zinh ndaangc wuov douc, maiv zeiz dongh ih zanc mbuo yiem naaiv douc, mbuo nyei ong-taaix gux-taaix mbuo mangc wuov Tin Deic Douh Sou wuov, Aa^ndam caux Haawaa, tov zuiz, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx nyanc wuov zungh biouv, mbuo jangx duqv nyei oc. Maiv dungx nyanc wuov zungh biouv. Se gorngv meih nyanc nor, wuov hnoi meih oix zuqc daic aqv. Oix zuqc daic se meih nyei lingh wuonh meih zungv zuqc dingc zuiz daic wuov zanc norm ziangh hoc aqv. Caux Tin-Hungh nqaeqv ndutv, caux Tin-Hungh leih nqoi, meih maiv maaih buonc caux nitv fatv daaih nitv duqv Tin-Hungh aqv. Liuz wuov zanc naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei naaic ninh bun Tin-Hungh ninh nitv fatv, ninh Tin-Hungh zanc-zanc yaac caux Aa^ndam gorngv jienv waac, caux Aa^ndam jiu tong. Aa^ndam yaac duqv caux Tin-Hungh jiu tong, duqv caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz aeqv, yiem norm ziangh hoc naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyanc liuz m'zungh biouv Haawaa nang, mingh muangx nang nduov oc, nduov nyanc naaic zungh biouv liuz, se hnamv daaih ninh mbuo gorngv, mbuo porv mengh Ging-Sou nyei mienh gorngv, maiv zeiz Aa^ndam, maiv zeiz nduov wuov da'nyeic nang nduov, mv baac nang mingh wuov zuov jienv nduov wuov Haawaa ganh nyei eix oix mingh mangc oc. Haawaa ganh caux nang i dauh benx yietc dauh gapv hnyouv daaih zoux naaic deix jauv oc. Haawaa yaac mv mingh mangc nor, nang mv maaih nduov oc. Mv baac Haawaa maaih buonc, nang maaih buonc. Liuz Tin-Hungh dingc i dauh zungv maaih zuiz. Tin-Hungh dingc nang oix zuqc longc haaix nyungc? Longc ga'sie luih gan ndau mingh. Oix zuqc longc nie-mbung zoux ninh nyei ga'naaiv, ninh nyei ga'naaiv nyanc. Liuz aeqv, Haawaa yaac fih hnangv nyei oix zuqc nang oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo, ninh nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo oc. Mbuo oix zuqc hnangv naaic, mbuo ih zanc mbuo zanc-zanc maaih ziex nyungc jauv. Saadaan mangc jienv mbuo, se gorngv mbuo nyei eix mbuo oix zoux wuov nyungc nor, ninh ziouc daaih, Saadaan ninh ziouc nduov, wuov zeiz aqv, zeiz aqv, meih zoux naaiv nyungc horpc mv nyei hnyouv oc, horpc mv nyei hnyouv zeiz aqv. Naaic, wuov, mbuo buatc taux i dauh nyei zuiz. Nang yaac maaih zuiz, nang yaac dorngc Tin-Hungh. Jaa-ndaangc nang daaih dorngc ziangx mi'aqv, mv baac ninh daaih nduov, ninh dorh norm nduov qangx bun Haawaa oix mingh mangc naaic zungh biouv. Mangc liuz, nang gorngv ninh yaac sienx muangx nang nyei waac, zuqc dingc jienv norm zuiz naaic, zuqc zunc cuotv huingx. Ninh dingc norm zuiz naaiv mbuo maaih hniev haic weic zuqc Tin-Hungh dingc naaic. Mbuo gengh mv haih maaih haaix dauh zorqv duqv ndutv aqv. Tin-Hungh bun za'eix yiem naaiv douc Ging-Sou naaiv ninh gorngv, naaiv deix ga'naaiv kungx zoux yiem tin-dorngh daaih nyei nyungc zeiv. Naaiv a'jang ninh ndaangc maengx wuov mbuo mv duqv doqc. Yiem wuov maengx bung naaic ninh gorngv taux nduov wuov domh sai mienh dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mv norm za'eix nduov wuov Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo duqv buangh Tin-Hungh fai duqv fiqv ninh mbuo nyei zuiz naaic, oix zuqc daix saeng-kuv nyei nziaamv daaih fiqv zuiz. Naaiv buonv sou Hipv^lu Sou naaiv, ninh mbuo gorngv Baulo fiev daaih naaiv oc. Ninh mbuo gorngv Baulo fiev daaih, maaih camv dauh dingc gorngv naaiv nziex Baulo fiev daaih ninh nyei waac naaic hnangv gorngv daaih nor hnangv Baulo nyei eix leiz nor oc. Liuz dongh naaiv deix jauv naaiv, zinh ndaangc maengx naaic ninh mbuo kungx Yiutai Mienh naaic ninh mbuo dorh mv deix jauv daaih fiqv zuiz. Ninh mbuo mv maaih nyungc za'eix, ninh mbuo dorh mv deix ga'naaiv daaih, Tin-Hungh mbenc naaiv norm za'eix daaih bun ninh mbuo longc saeng-kuv nyei nziaamv fiqv zuiz, longc norqc, longc saeng-kuv daix saeng-kuv daaih ziec bun Tin-Hungh. Buov hung haaix ziex nyungc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, naaiv Hipv^lu Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv deix ga'naaiv naaiv kungx zoux yiem tin-dorngh nyei nyungc zeiv hnangv. Se eix leiz se gorngv yiem wuov tin-dorngh naaic maaih ziangx mbenc ziangx Yesu daaih njoux mbuo nyei, mv baac mv gaengh taux ziangh hoc. Liuz naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo zoux nyei naaic kungx yiem gu'nguaaic nyei nyungc zeiv hnangv. Nyungc zeiv se hnangv jangx ninh mbuo zoux daaih naaic, wuov Tin-Hungh bun naaic zoux naaic hnangv jangx doix deix nyei wuov nyungc wuov oc. Doix deix nyei, liuz zeix deix nyei wuov nyungc wuov, nduov wuov hnangv deix dongh naaic deix jauv oc. Liuz nqa'haav Yesu Giduc njiec daaih naaic, mv zeiz hnangv naaic. Yesu Giduc njiec daaih se weic teix mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv, naaiv kungx benx saax uix nyei jauv. Norm ziangh hoc naaic Yiutai Mienh naaic ninh mbuo dorh deix ga'naaiv mingh saax uix. Saax uix naaic ninh mbuo dorh buov ga'naaiv naaic mingh buov bieqc wuov, ninh mbuo zoux norm domh corng, norm domh liuh daaih zoux fih ndaangc I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv deic-bung-huaang wuov. Yiem I^yipv Deic-Bung wuov zanc wuov Tin-Hungh yaac heuc ninh mbuo daix yungh nyei nziaamv daaih nzaatv jienv gaengh zouc liuz aeqv, weic bun wuov Tin-Hungh zieqv duqv gorngv se meih mbuo yiem haaix, dongh haaix deix mienh se Yiutai Mienh, haaix deix mienh se Hipv^lu Mienh, haaix deix mienh se I^yipv Mienh. Ninh mbuo buatc mv nzaatv wuov deix naaic Tin-Hungh bun wuov fin-mienh fai bun wuov, nduov wuov naaic deix mienh daaih mietc nzengc oc, mietc nzengc dongh wuov deix nyei dorn-la'gauv wuov oc. Liuz aeqv, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo nzaatv jienv naaic deix naaic weic naaic norm ziangh hoc maaih nziaamv weic fiqv zuiz. Liuz aeqv, cuotv deic-bung-huaang mingh, ninh mbuo biaux cuotv mingh naaic ninh mbuo corng, Tin-Hungh heuc ninh mbuo corng ndopv-liuh daaih, yietc qongx yietc qongx nyei, haaix qongx yaac hnangv haaix nor, haaix qongx hnangv nor. Aeqv, corng daaih gu'nyuoz wuov qongx mbenc ziangx hnangv haaix nor. Aeqv, ga'nyiec qongx aengx maaih qongx hnangv haaix nor, liuz da'faam wuov qongx hnangv nor. Liuz aeqv, yiem naaiv Hipv^lu Sou gorngv mengh nyei, mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv oc. Baac dongh wuov cing-nzengc jiex wuov qongx wuov, domh sai mienh, Tin-Hungh bun naaic deix mienh liemh dauh domh sai mienh gorngv ninh se oix zuqc zanc-zanc oix zuqc fungx nzengc bun Tin-Hungh. Ninh oix zuqc cing-nzengc nyei, ninh cingx bieqc duqv m'qongx hnangv nor. Naaiv dongh qongx naaic, kungx dongh dauh mienh naaic bieqc duqv hnangv, ganh dauh naaic ninh mv bieqc duqv. Liuz aeqv, mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv jienv mingh gorn ninh gorngv, ndau wuov Giduc 24 wuov, Giduc maiv zeiz bieqc baamh mienh zoux nyei singx dinc ni. Yesu Giduc maiv zeiz bieqc naaic deix mienh zoux daaih nyei singx dinc. Ninh bieqc nyei se haaix nyungc? Mbuo mangc gaax oc. Se zoux zien wuov norm nyei nyungc zeiv hnangv. Naaiv se zoux zien wuov norm nyungc zeiv hnangv. Nduov wuov, Giduc bieqc nyei se tin-dorngh, ih zanc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv ninh gorngv taux ih zanc Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic liuz, ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, jouh Tin-Hungh, yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien muangx mbuo daux gaux nyei waac, muangx mbuo jouh mbuo tov nyei waac. Liuz ninh buatc haaix dauh goiv hnyouv daaih zipv ninh, longc ninh nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo nyei zuiz nor, ninh dauh mienh duqv mingh taux naaic oc. Liuz 24 naaiv gorngv jienv mingh oc, ih zanc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. 25 wuov, ninh gorngv domh sai mienh mouz hnyangx maiv zeiz dorh ninh mbuo, ninh ganh nyei nziaamv mingh ziec. Domh sai mienh naaic ninh mv zeiz zorqv ninh ganh nyei nziaamv, ninh longc saeng-kuv nyei nziaamv tengx wuov deix mienh dorh mingh bieqc cing-nzengc jiex wuov qongx. A'jang gorngv wuov dauh domh sai mienh naaic, ninh mbuo maaih domh sai mienh, aengx maaih deix nziex gauh faix deix ninh mbuo zungv heuc sai mienh mv bei nor, bieqc duqv da'nyeic wuov qongx hnangv. Liuz aqv, taux gu'nyuoz da'yietv wuov qongx, liuz ninh mv haih bieqc duqv. Liuz dongh da'yietv qongx naaic benx cing-nzengc jiex qongx naaic, ninh mv haih dorh ga'naaiv bieqc mingh naaic ziec duqv Tin-Hungh. Liuz aeqv, dorh yiem ga'nyiec wuov qongx hnangv. Liuz m'dauh domh sai mienh naaic hnyangx-hnyangx dorh mingh bieqc mingh naaic ziec, mv baac mv zeiz longc ninh ganh nyei nziaamv. Naaiv nduov Hipv^lu Sou gorngv maiv zeiz longc ninh ganh nyei nziaamv. Ninh longc saeng-kuv nyei nziaamv tengx wuov deix mienh hnangv, dorh mingh hnangv mbuo dorh fienx mingh mbuox Tin-Hungh nor hnangv. Liuz Yesu Giduc naaiv ninh zien-zien ninh ganh fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu Giduc ninh ganh zien-zien nyei fiqv mbuo nyei zuiz. Dongh jangx yie gorngv, Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei sic linh jienv daaih taux mbuo nyei zuiz wuov. Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo mouz dauh lungh ndiev mienh naaiv se gorngv mbuo mv maaih dingc, mv zuqc dingc naaiv norm zuiz nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei gong, mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo daaih maaih buonc hnangv benx doz, Hnangv meih buatc hnangv nduov wuov mbuo nyanc nyei nyanc hopv naaic biouv hnangv Tin-Hungh jaa-jang jiez gorn naaic mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh mbuo nyanc biouv hnangv oc. Nyanc wuov diuh biouv naaic ninh mbuo nyanc jiex hnoi-hnoi nyanc zungh biouv, maiv sie maiv ngorc mv zuqc zoux haaix nyungc. Liuz maaih zungh nduqc nduqc zungh hnangv Tin-Hungh naaic zungh naaic gorngv nyanc liuz gauh guai. Nduov wuov naang gorngv hnangv Tin-Hungh nor guai. Naaic mbuo ninh naang ninh hiuv duqv nyanc mv baac ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv gaengh bun leiz nyanc. Se gorngv mbuo duqv nyanc liuz nor, mbuo m'daaih caux Tin-Hungh maaih buonc daaih hnangv Tin-Hungh nor, m'daaih ndongc Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo mv taux norm ziangh hoc mbuo nyanc liuz naaic mbuo dorngc Tin-Hungh. Hnangv yietc nyungc leiz, yietc nyungc leiz naaic, mbuo zoux cuotv daaih, mbuo nduov wuov mbuo baamh mienh liemh nyei leiz hnangv hungh jaa liemh nyei leiz wuov oc. Ninh mbuo liemh yietc nyungc leiz mbuo gorngv nduov wuov, gorngv daaih nyei mbuo yiem naaiv mbuo hec duqv jiex se buangh nyei se niouv cie nyei leiz oc. Niouv cie nyei leiz maaih nduov wuov mbuo mv bung naaiv heuc giao thông oc. Giao thông naaic dangv jauv mangc jauv nyei mienh nyei leiz. Ninh mbuo liemh ziangx heuc meih cuotv jauv naaic oix zuqc mingh horpc 60 fai 40 fai. Se gorngv meih mingh jiex ndaangc naaic nor, meih dorngc mi'aqv. Norm leiz naaic Tin-Hungh liepc ziangx, Tin-Hungh dingc ziangx, mbuox meih mv dungx nyanc mv zungh biouv, mv dungx gaengh nyanc, taux ziangh hoc yie daaih bun meih nyanc. Liuz aeqv, mbuo mv muangx, mbuo mingh nyanc ndaangc. Haawaa mingh nyanc ndaangc liuz, cingx daaih mbuo dorngc Tin-Hungh. Liuz dorngc naaic mbuo nyei baamh mienh nor gorngv, a'jang mbuo gorngv giao thông fai nduov wuov dangv jauv nyei mienh nyei leiz naaic, dorngc naaic mbuo dorngc naaic nzunc naaic mbuo baanc nyaanh baanc liuz duqv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaiv benx doz, ninh mv longc mbuo nyei nyaanh, mv longc haaix nyungc. Mbuo dorngc liuz, Tin-Hungh dingc zuiz nor, mbuo daaih yietc ziouc liuz zuqc ndaam jienv. Se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh mv bun za'eix, Tin-Hungh mv guangc nor, mbuo daaih mv maaih haaix dauh guangc aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih paaiv Yesu Giduc njiec daaih fiqv mbuo nyei zuiz, guangc mbuo doix jangx mbuo gorngv norm zuiz naaiv, teix jangx mbuo gorngv norm zuiz naaiv, maiv haaix nyungc saax duqv. Domh sai mienh mv longc nziaamv, mv longc ninh ganh nyei nziaamv. Yesu Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax, liouc njiec daaih nyei nziaamv se Tin-Hungh mbenc ziangx. Naaic deix nziaamv naaic cuotv ndau liemh daaih liouc daaih, ninh liouc jienv dorh daaih nzaatv mbuo fai? Mv maaih daaih nzaatv taux mbuo, mv baac ninh liouc njiec ndau nzengc, ndortv njiec ndau nzengc. Mv baac Tin-Hungh ganh laengz waac gorngv Yesu nyei nziaamv naaic nzaaux duqv mouz dauh nyei zuiz. Liuz aeqv, m'deix nziaamv naaic za'gengh maaih hatc maaz taux ih zanc. Haaix dauh sienx zipv Yesu, duqv Yesu nzaaux nzengc ninh nyei zuiz norm ziangh hoc, yiem nzuih nyiemc, yiem hnyouv sienx Yesu, Lomaa Sou ninh gorngv wuov oc, duqv ndutv naaiv norm zuiz nzengc. Dongh norm zuiz naaic mv daaih mv maaih yiem jienv mbuo ih zanc aqv. Mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Liuz aeqv, maaih mv jauv mienh naaiv ninh mbuo jai gorngv mv jauv mienh, hiuv mbuo gorngv taux naaiv jauv mienh. Ninh mbuo gorngv Yesu Giduc teix yietc nzunc mbuo nyei zuiz, dorngx yietc liuz mi'aqv. Ih zanc mbuo zoux nyei sic naaiv maiv maaih dorngc Tin-Hungh. Orv sin zoux nyei sic hnangv, mv maaih dorngc Tin-Hungh. Naaiv gengh faix fim, mbuo oix zuqc faix fim. Aav daaih yie dorh mbuo mangc deix nduov wuov Ko^lin^to Sou gorngv taux oc, ninh mbuo longc taux naaiv deix jauv daaih nduov mienh camv nyei. Yie buatc maaih camv dauh zuqc nduov. Mv baac maaih deix naaic, naaiv dorh meih mbuo bieqc nzun bieqc lomh mbiauz. Yie gorngv zien, gorngv zien nyei, yie buatc taux naaiv. Mbuo gorngv nyei jauv yie haiz nzengc aqv. Ninh mbuo dongh wuov ninh mbuo mv deix mienh gorngv nyei jauv naaiv, yie mv zeiz gorngv mbuo oc. Ninh mbuo gorngv mv deix mienh gorngv nyei jauv naaiv yie haiz ninh mbuo gorngv nzengc mi'aqv. Liuz ninh mbuo naaic mingh nzun, ninh mbuo ganh dorh jienv ninh mbuo kungx mingh nduqc maengx dorngx hnangv. Ninh mbuo mangc Ging-Sou ninh mbuo longc nduqc nyungc hnangv, longc taux gorngv duqv ndutv zuiz norm, norm qangx norm hnangv. Dongh wuov mv ndutv zuiz, dongh wuov mbuo ndutv zuiz mi'aqv, mv baac mbuo corc maaih haih zoux dorngc mienh nyei wuov norm dorngx naaic ninh mbuo mv mangc taux naaic mi'aqv. Ih zanc nyei ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc nyei sic naaic mv mangc taux naaic mi'aqv. Ninh mbuo mv mangc taux naaic. Mbuo zuqc faix fim nyei oc. Mv jauv mienh naaiv ninh mbuo za'gengh ih zanc cuotv daaih mv gaengh lauh. Yiem mbuo naaiv Việt Nam naaiv mv gaengh lauh camv, siang nyei hnangv. Aeqv, mbuo Iu-Mienh yaac maaih gan mi'aqv. Yie haiz mbuo maaih Iu-Mienh maaih gan camv. Yiem naaiv nduov wuov Hà Giang, yiem yie mbuo naaiv yaac maaih, yiem wuov Cao Bằng yaac maaih, yiem Lai Châu yaac maaih, yiem Lào Cai yaac maaih, dongh dauh fai dauh nyei maaih camv deix aqv oc. Weic zuqc haaix dauh oix sienx fim cou, oix nyanc ga'naaiv, oix zoux nyungc-nyungc jauv, oix hec duqv zoux, hec duqv gan, ninh mbuo ziouc mingh gan naaic. Naaic hec duqv gan nyei hnangv yie gorngv wuov, hnoi mbuo hoqc Matv^tai Sou gorngv i diuh jauv wuov oc, hepc nyei jauv caux jangv nyei jauv wuov. Ninh mbuo mingh zuqc jangv wuov diuh jauv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo dingc mbuo mingh zuqc jangv naaic diuh jauv. Ninh mbuo dingc mbuo gorngv, se gorngv ih zanc meih corc aengx maaih jienv zuiz nor, meih mv duqv mingh tin-dorngh. Meih nyei sin corc maaih jienv zuiz nor, meih nyiex jienv haaix nor mingh duqv tin-dorngh? Mbuo mouz dauh mienh mbuo hnoi-hnoi zoux nyei sic naaiv, Ging-Sou gorngv, mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc jienv Tin-Hungh yiem, mv baac Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo zipv Yesu Tin-Hungh daaih. Tov Yesu tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Yesu guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu maiv longc mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz meih maiv guangc meih deix zuiz, meih mv nyiemc meih nyei zuiz, meih mv nyiemc meih dorngc, Tin-Hungh za'gengh dingc meih nyei zuiz. Hnangv naaic, dongh mv deix mienh naaiv ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux dorngc mv baac mbuo benx daaih hnangv ih zanc naaiv ninh gorngv mbuo maiv zeiz zoux dorngc aqv, mv zeiz zoux dorngc zuiz aqv. Mbuo zoux naaic se mbuo zoux nduov wuov laanh zoux bun laanh mun hnyouv fai haaix nyungc jauv naaic yie mv hiuv, mv baac ninh mbuo gorngv naaic mbuo zoux naaic mv maaih zuiz. Mbuo zoux sic, se gorngv mbuo maaih nzaeng jaax mborqv jaax zoux daix mienh zoux nzuangv naaic ninh mbuo gorngv mv maaih zuiz. Hnangv naaiv gengh faix fim haic, mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo zuqc hiuv dingc oc. Hiuv dingc mbuo gorngv mbuo naaiv za'gengh zien benx dauh zuiz-mienh, mbuo hnoi-hnoi zoux jienv dongh Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnoi-hnoi mbuo oix zuqc jouh Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo nyei apv eix, mbuo zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Haaix deix mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix horpc hnangv. Mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv camv haic oc. Mbuo mangc Ging-Sou naaiv maaih camv haic mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Dongh a'jang mbuo gorngv taux yiem naaiv ga'ndiev 27 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem wuov 28 wuov, fih hnangv nyei Giduc zuqc, Giduc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh camv nyei zuiz. Yesu daic yietc nzunc weic teix mbuo mienh camv nyei zuiz. Mbuo duqv sienx Yesu daaih, dongh norm loz-zuiz, loz-gorn nyei zuiz, Aa^ndam Aawaa zoux nyei, dingc daaih taux ih zanc naaiv Tin-Hungh, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo corc maaih apv eix gunv jienv mbuo, maaih ziex nyungc gunv jienv mbuo, mbuo haih dorngc Tin-Hungh, haih zoux dorngc mbuo nyei gorx-youz, mbuo zuqc laanh tov zuiz bun laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz fih hnangv nyei, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yiem Matv^taai Sou hnoi mbuo gorngv taux Tin-Hungh, mbuo guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh mv guangc mbuo nyei zuiz. Naaic norm dorngx naaic mbuo buatc taux Yesu ganh gorngv, mv zeiz haaix dauh gorngv. Liuz dongh mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo zunh nyei naaiv ninh mbuo gorngv naaic, naaic deix jauv naaic mv longc aqv. Weic zuqc weic haaix diuc mv longc? Hnangv naaic Yesu gorngv nyei waac, weic haaix diuc mbuo mv longc? Naaiv deix jauv naaiv mbuo buatc faix fim, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh dingc tin, nduov, mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc dingc wuov dauh nyei zuiz. Hnangv naaiv mv deix mienh ninh mbuo gorngv, mbuo sienx gorngv mbuo corc aengx maaih jienv zuiz nor, mbuo m'daaih benx zuiz-mienh, mbuo maiv haih faaux tin-dorngh duqv. Hnangv naaic, Yesu gorngv, mbuo dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo mv haih, mbuo mv haih dingc haaix dauh nyei zuiz. Haaix dauh maaih zuiz, haaix dauh maaih zuiz, haaix dauh ganh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh hnangv. Maiv zeiz meih dingc duqv mienh maaih zuiz. Yesu aengx gorngv, meih nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih corc maiv zorqv cuotv, hnangv haaix nor mingh tengx gorx-youz baan la'fapv? Meih mbuo ganh dorngc jienv mingh aqv, mv baac mbuo mv buatc. Meih mbuo aengx haih dorh gorx-youz mingh gorngv meih mingh zuqc nyei dorngx? Maiv haih oc. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc faix fim. Maaih naaiv nyungc mienh daaih aav lamh taux mbuo nyei dorngx fai yangh naaiv Facebook fai ninh mbuo nduov meih mbuo, maaih camv haic oc. Maaih camv haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv, maiv zuqc nduov oc. Mbuo sienx nyei, za'gengh maaih camv nyungc jauv daaih haih. Mbuo sienx liuz, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov zanc mbuo mv hiuv duqv gorngv haih maaih naaiv deix jauv, mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic za'gengh maaih mv buov jauv naaiv ninh mbuo daaih hoic mbuo, nduov mbuo cuotv Tin-Hungh. Liuz mingh mingh hitv deix naaic ninh mbuo ganh haiz hnyouv namx, mbuo mv oix sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux zuiz dorngc jienv Tin-Hungh mingh, yiem wuov Ging-Sou gorngv, mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv maiv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mbuo zanc-zanc zoux jienv dorngc jienv mingh nor, mbuo gorngv naaiv maiv benx zuiz, mv maaih zuiz nor, nduov mbuo ganh hnangv. Yiem nduov Yo^han, da'yietv Yo^han Sou wuov ninh gorngv, nduov mbuo ganh hnangv. Nduov mbuo ganh hnangv. Maiv, nduov, mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz naaic nduov mbuo ganh hnangv. Mbuo se benx zuiz-mienh. Yiem naaiv mbuo aengx mangc deix yiem wuov Ging-Sou yiem naaiv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc wuov, Baulo duqv gorngv jienv mbuox mbuo, se gorngv mbuo maiv maaih zuiz, mbuo mv zoux, mbuo daaih gorngv mbuo zoux naaic buoqv naaic maiv dorngc zuiz nor, mbuo mangc deix naaiv Ging-Sou gorngv oc. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc. 31 yiemc taux 33 yiemc naaiv mbuo mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo oc. Yiem 1690 wuov pin, mbuo daaih mangc gaax ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Ninh gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnangv se gorngv mbuo zoux naaic buoqv naaic mv maaih zuiz nor, Ging-Sou mv gorngv hnangv nor. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo nyanc hopv nyei jauv fai zoux haaix nyungc jauv maiv dungx dorh nduov mbuo nyei gorx-youz dorngc zuiz. Mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc jauv maiv dungx nduov Yiutai Mienh fai Janx fai haaix dauh Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh baamz zuiz nyei eix leiz oc. Ninh gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Nyungc-nyungc ga'naaiv nyanc fai hopv zoux nyei sic, nyungc-nyungc oix zuqc bun mienh taaih Tin-Hungh hnangv, maiv zeiz zoux daaih weic bun mienh daanh Tin-Hungh. Liuz hnangv se gorngv hnangv jang jauv mienh naaic, ninh mbuo gorngv naaic, mv deix jauv naaiv mv maaih oc. Nyanc hopv sueih binc nyanc sueih binc hopv, hopv diuv yaac longx, hopv nquin yaac longx, zoux nyungc longx. Mv baac ninh mbuo gorngv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou njaaux mbuo yaac mbuo mv dungx hopv hnangv. Naaic hopv mv zeiz maaih zuiz. Se gorngv hopv liuz mborqv mienh daix mienh, mbuo sienx gorngv naaic maaih zuiz. Baamh gen nyei mienh hungh jaa ninh mbuo zungv buatc mbuo zoux dorngc. Liuz Tin-Hungh ninh buatc mbuo dorngc ndongc haaix mbuo mv hiuv oc. Liuz daaih 32 wuov, maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz ni. Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Mbuo yiem jienv ih zanc naaiv, mbuo mv dungx zoux haaix nyungc bun haaix dauh haih baamz zuiz dorngc zuiz. Hnangv naaic mbuo maaih zuiz nyei niaa, ih zanc mbuo corc zoux dorngc nyei niaa. Mbuo duqv ndutv naaic norm loz-zuiz nyei gorn mi'aqv, mv baac ih zanc mbuo corc aengx yiem jiu-baang, mbuo corc haih zoux dorngc laanh zoux dorngc bun laanh nyei niaa. Baulo yaac gorngv mbuo maaih zoux dorngc, haih dorngc zuiz bun ganh dauh nyei niaa. Hnangv naaic mbuo oix zuqc laanh guangc bun laanh. Mbuo maaih, mbuo norm loz-zuiz naaic mbuo duqv cing-nzengc mi'aqv, baac mbuo nyei orv sin ziangh jienv yiem naaiv, mv gaengh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mbuo corc aengx zoux dorngc nyei, zoux dorngc jienv Tin-Hungh mingh nyei, dorngc jienv mbuo nyei gorx-youz, dorngc jienv mbuo nyei hmuangv doic, fai dorngc bun naaic deix naaic yietc zungv zoux dorngc bun Tin-Hungh, laanh zoux dorngc bun laanh mun hnyouv. Tin-Hungh heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc tengx laanh, laanh oix zuqc ceix laanh nyei sienx fim. Hnangv naaic nor mbuo zoux naaic deix jauv naaic, mbuo maiv hnamv mienh, mbuo mv hnamv taux ganh dauh, mbuo zoux dorngc ganh dauh naaic mbuo daaih zoux dorngc Tin-Hungh nyei oc. Mbuo buatc naaic zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim, mbuo oix zuqc guangc maiv dungx zoux naaiv deix jauv, yaac guangc maiv dungx mingh muangx naaiv nyungc mienh gorngv nyei waac. Se gorngv ninh mbuo nyanc din fai ninh mbuo nquaaic daaih gorngv nor, mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc maiv dungx muangx ninh mbuo nduov mbuo. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv naaic liuz nor, mbuo zuqc nduov huic ninh mbuo nyei kết bạn mingh. Zeiz nor ninh mbuo gengh zanc-zanc daaih hnangv, zanc-zanc gorngv jienv hnangv, zanc-zanc coqv jienv mbuox jienv mbuo hnangv. Mbuo za'gengh muangx gorx-youz nzengc. Ninh mbuo gorngv maiv haih gaux. Liemh Ging-Sou naaic maaih deix hnoi muoc yie caux gorngv dauh naaic liemh Ging-Sou ninh gorngv maiv junh. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv maiv junh, mv baac ninh mbuo hoqc daaih dongh wuov norm dorngx naaic, ninh mbuo fiev cuotv zeiv daaih hnangv nor. Fiev cuotv zeiv daaih ninh mbuo mangc jienv naaic gorngv, zanc-zanc ninh mbuo doqc faaux doqc njiec oix zuqc doqc zuoqc nzengc deix jauv maah, ninh mbuo cingx haih gorngv duqv hingh mienh wuov nyungc wuov. Ninh mbuo nyei se gorngv hingh hnangv, gorngv hingh mienh hnangv, liuz duqv mienh daaih bieqc ninh mbuo nyei guanh hnangv. Ninh mbuo mv hnamv taux tin-dorngh nyei guoqv, mv hnamv taux haaix nyungc jauv horpc fai maiv horpc, zuiz zuiz mbuo nyei gorx-youz fai mv hnamv taux naaic oc. Liuz mbuo za'gengh faix fim oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh jiex. Yiem 33 wuov yiemc wuov, oix zuqc hnangv yie nor, zoux haaix nyungc yie zoux weic bun mienh a'hneiv, yie maiv douh ganh duqv longx. Yie zoux bun zuangx mienh duqv longx weic bun ninh mbuo duqv njoux. Ni, weic bun ninh mbuo duqv njoux. Baulo naaic ninh ganh siev maengc hnangv gorngv Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, Tin-Hungh zioux ninh, Tin-Hungh mv longc ninh, mv baac ninh da'faanh duqv deix mienh daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nor, ninh za'gengh a'hneiv haic aqv. Ninh yietc dauh hnangv, hnangv ninh eix leiz hnangv gorngv ninh zungv hnangv deix Yesu nor, div duqv ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo, ninh mingh zunh kuv fienx naaic, div duqv ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, sienx Yesu nor, ninh laengz ninh ganh nyei lingh wuonh zuqc ndortv zuqc daic, mv baac ninh daaih a'hneiv nyei bun deix mienh duqv njoux nyungc wuov. Mienh camv nyei div, ninh ganh div duqv mienh camv nor, ninh gengh a'hneiv haic aqv. Mv baac ninh maiv zeiz hnangv naaic. Ninh zoux hnangv naaic, ninh hnangv nor zoux naaic, ninh dorh mienh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh naaic, ninh duqv longx jiex, ninh duqv Tin-Hungh zipv ninh jiex. Mv baac ninh gorngv nyei se hnangv nor. Baulo ninh zoux nyungc-nyungc zoux weic bun Tin-Hungh, bun mienh duqv zipv Tin-Hungh, bun mienh duqv njoux, maiv zeiz zoux weic ninh ganh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo zoux weic ninh mbuo ganh. Ninh mbuo oix baeng mienh daaih caux ninh mbuo, baeng mienh bieqc camv weic ninh mbuo hnangv, maiv zeiz baeng daaih weic duqv njoux. Mbuo a'hneiv nyei duqv Yesu guangc. Da'yietv nyungc mbuo duqv Yesu guangc mbuo nyei loz-zuiz mi'aqv. Mbuo nyei maengc mbuo haaix dauh zipv liuz sienx liuz Yesu naaic duqv norm loz-zuiz nyei gorn ndutv mi'aqv. Ih zanc mbuo zoux nyei sic se, da'nyeic mbuo gorngv taux mbuo zoux nyei ih zanc mbuo nyei orv sin naaiv mbuo corc laanh haih zoux dorngc bun laanh. Mbuo weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo gorngv mbuo laanh hnamv laanh naaic, mbuo mv haih zoux dorngc laanh. Liuz aeqv, mbuo maiv hnamv daaih nyei ziangh hoc mbuo zoux dorngc naaic, mbuo zuqc tov zuiz, guangc zuiz, laanh guangc laanh nyei zuiz naaic, mbuo zuqc maaih tov zuiz nyei. Aeqv, hnangv naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo zoux, ninh mbuo gorngv dorngc hnangv jiex gorngv, yie hnopv deix yie gorngv tov zuiz oc naaic, ninh mbuo gorngv naaic, meih maaih zuiz nyei. Meih aengx tov zuiz naaic, meih maaih zuiz nyei. Mbuo nyei gorx-youz doic naaiv mbuo zoux dorngc naaiv, mbuo laanh zoux bun laanh maiv, ninh mbuo mv benx naaiv, mbuo oix zuqc tov zuiz bun ninh mbuo. Naaic maiv zeiz tov haaix nyungc, tov mbuo, tov wuov dauh mienh guangc mbuo nyei zuiz. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou njaaux mbuo heuc mv dungx zoux, mbuo zoux mingh naaic, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo. Dongh mbuo zoux ih zanc zoux nyei zuiz hnangv, maiv zeiz dongh wuov loz-hnoi, dongh jang Hipv^lu Sou gorngv wuov, loz-hnoi Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz naaic, mbuo mv zeiz tov norm, mv zeiz aengx tov nzunc norm zuiz aqv. Mbuo tov duqv ih zanc yie zoux dorngc Tin-Hungh norm zuiz naaiv hnangv, mv nzunc zuiz naaiv hnangv. Mbuo nyei tov naaic hnangv nor, mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ninh mbuo bieqc hnyouv nyei se gorngv, zinh ndaangc mbuo zungv duqv Yesu Giduc guangc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ih zanc mbuo mv haih mingh tov ganh dauh guangc zuiz bun mbuo. Ganh dauh naaic ninh mv haih guangc mbuo nyei zuiz aqv. Aeqv, mbuo laanh zoux dorngc bun laanh naaic, mbuo tov zuiz naaic gengh longx jiex. Mbuo bun cing mbuo corc gengh hiuv duqv mbuo dorngc naaic deix dorngc ninh. Bun cing mbuo hiuv duqv ninh buatc mbuo za'gengh dorngc ninh. Aeqv, mbuo za'gengh nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh. Ninh guangc bun mbuo liuz hnyouv longx, laanh ziouc aengx hnamv laanh yietc nzunc hnangv nor. Ih jaax mbuo nyei ziangh hoc mbuo tov zuiz nyei jauv se hnangv nor, yie buatc taux hnangv nor. Mv baac nyungc mienh naaiv ninh mbuo gorngv mbuo hnangv nor tov naaic, mbuo dorngc, mbuo corc maaih jienv zuiz nyei, mbuo mv duqv mingh tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Yaac nduov wuov za'gengh bieqc hnyouv nyei oc, za'gengh bieqc hnyouv nyei bun Tin-Hungh. Liuz dongh nyungc mienh naaiv mbuo zuqc faix fim nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz oix hec nyei nor, mbuo daaih hec mingh duqv. Naaiv hec nyei mv baac mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Mienh muoz, yie gorngv zien nyei oc, yie buatc taux ninh mbuo nyei sic naaic mv bieqc duqv tin-dorngh guoqv. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuo mv bieqc duqv, mv baac mbuo bieqc duqv tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv haaix dauh nyiemc, haaix dauh mbuo nyei maaih zuiz. Yo^han Sou wuov, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Se gorngv meih mv nyiemc meih nyei zuiz, meih corc zoux jienv zuiz mingh, Tin-Hungh longc meih nyei fai? Ninh gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic mv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh se benx mienv nyei hungh nyei naamh nyouz hnangv oc. Mbuo mv haih zanc-zanc hnoi-hnoi zoux jienv zuiz, mv baac gorngv mbuo mv maaih zuiz. Mbuo sienx liuz Yesu duqv ndutv zuiz mi'aqv, mv baac mbuo hnoi-hnoi zoux jienv zuiz mingh, mangc gaax Yesu Tin-Hungh mv dingc fai taux tin-dorngh guoqv wuov. Dingc nyei oc. Ging-Sou maaih camv norm dorngx gorngv dingc zuiz, mv baac ninh mbuo mv longc naaic, ninh mbuo longc dongh wuov duqv Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv, mbuo mv maaih zuiz aqv, norm sic hnangv, norm leiz hnangv. Mv baac norm leiz naaic maaih nyei, Ging-Sou njaaux mbuo maaih i norm yietc zungv maaih nyei, i nyungc leiz maaih nyei oc. Mbuo zuqc longc oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac yie duqv doqc njiec mbuo naaiv oc. Yie daaih mv kuaai maaiz dingx mv baac mbuo baaux diuh nzung yie wuov nzung ndaauv oc. Yie wuov nzung ndaauv mangc gaax 70 mbu'ziex oc, 170 mbu'ziex. Zuov jienv oc. Naaiv yiem naaiv, yiem naaiv 175 oc, 175 nzung ndaauv oc. Mbuo baaux liuz diuh nzung mbuo daaih daux gaux. Tov Tin-Hungh dorh mbuo mv douc Ging-Sou nyei waac. 174 nzung ndaauv, 75 nzung ndaauv oc, mv zeiz 74. 75 nzung ndaauv gorngv loz-hnoi mienh longc saeng-kuv zieqc Ziouv yaac fiqv zuiz. A'jang Hipv^lu Sou gorngv wuov oc, naaiv se dongh naaic deix Ging-Sou nyei waac ninh mbuo faan benx nzung daaih oc. Yiem naaiv da'yietv maaih biei yiemc oc, mbuo caux jienv yie baaux hoc mbuo lomh nzoih baaux ceng mbuo nyei Ziouv yaac baaux daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Loz-hnoi mienh longc saeng-kuv zieqc Ziouv yaac fiqv zuiz. Oix zuqc ei leiz-latc sou, maaih eix maaih haaix duqv. Mienh maaih loz-hnoi nyei gouv, gorngv piuv yunh jiex koiv. Yiem wuov daaih kungx sipv mienh maaih haaix feix nyungc zoux. Ngongh gouv caux yungh nyei nziaamv maaih haaix nzauh nduqc zuiz. Fiou gong-daaih yaac maaih gauh daaih dungx guangc nyanc hnaangx. Yiem loz-hnoi taux ih zanc mienh maiv maaih za'eix. Kungx baamz zuiz yangh dorngc jauv, maaih maiv qaqv zoux longx. Tin-Hungh buatc baamh gen mienh ziouc korv-lienh ninh mbuo. Daaih za'eix paaiv Yesu njiec taaih taux baamh gen. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax siev ninh ganh nyei maengc. Yesu dingc saeng-kuv ziex, ziex nzutv yietc liuz sung. Sienx Yesu wuov diuh jauv maiv dungx la'guaih yangh. Guangc nzengc mienh leiz nduqc zuiz, muangx nzengc Ziouv nyei waac. Ga'zunc daaih zoux leiz-baaix, jiex leiz bieqc jiu-baang. Guangc loz-leiz yangh siang-jauv, Yesu dorh mbuo mingh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo mangc taux setv mueiz naaiv, naaiv yiemc naaiv oc. Gorngv sienx Yesu wuov diuh jauv maiv dungx la'guaih yangh. Naaiv mbuo maaih deix maiv dungx la'guaih yangh, mbuo yangh za'gengh yangh horpc Ging-Sou nyei waac. Mv baac mbuo la'guaih jiex mingh jiex daaih, jiex wuov norm jiu-baang yangh dangh, jiex wuov norm jiu-baang yiem dangh, za'gengh faix fim haic oc. Mbuo sienx daaih weic duqv mbuo nyei nyungc, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Mbuo nyei orv sin naaiv mbuo oix mingh haaix duqv nyei, mv baac mingh hitv deix mbuo nzauh heix mbuo nyei lingh wuonh naaic zuqc piatv Tin-Hungh, mbuo nzauh heix nyei oc. Mbuo yiem haaix mbuo gunv yiem jienv wuov, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, maiv dorngc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jiex naaiv jiex wuov mv baac mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac, maiv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo duqv yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac yaac yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic Ging-Sou liuz dangh mbuo daux gaux weic mbuo, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo muangx liuz naaiv douc Ging-Sou nyei waac, za'gengh maaih camv nyungc orn duqv yie mbuo nyei hnyouv weic zuqc Ziouv njiec taux baamh gen weic fiqv yie mbuo nyei zuiz, teix yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo duqv ndutv zuiz benx Ziouv nyei cing-nzengc naamh nyouz. Ziouv gorngv yie mbuo se maiv maaih zuiz nyei mienh. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic. Yie mbuo duqv orn hnyouv yaac duqv tengx yie mbuo camv haic. Ziouv aac, yiem naaiv Ging-Sou yaac maaih camv norm dorngx nyei duqv gorngv taux yie mbuo baamh mienh, yie mbuo sienx Ziouv daaih mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo longc yie mbuo nyei apv eix, longc yie mbuo nyei orv sin, longc yie mbuo nyei Nduov wuov buonv-zeic yie mbuo ganh nyei za'eix maiv bangc kaux Ziouv, mv bangc kaux nyei Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac zoux wuov deix, yie mbuo corc zoux dorngc bun Ziouv fai zoux dorngc yie mbuo nyei gorx-youz, yaac fih hnangv nyei yie mbuo zoux dorngc Ziouv. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo hnoi-hnoi, bun yie mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei waac. Se gorngv haaix norm dorngx yie gorngv daaih maiv zuqc Ziouv nyei leiz, mv zuqc Ziouv nyei waac wuov deix, fih hnangv nyei tov Ziouv guangc nqoi, yaac maiv dungx longc yie nyei zuiz. Ziouv yaac tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, dongh haaix norm dorngx haih joux gorngv daaih bun yie mbuo bieqc hnyouv zuqc nyei wuov deix, tov Ziouv tengx yie mbuo haih longc duqv, haih horpc, haih zoux horpc Ziouv, bun yie mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen gan longx Ziouv, fu-sux Ziouv, ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu. Meih daaih da'nyeic nzunc wuov, meih maiv zeiz weic teix yie mbuo nyei zuiz aqv. Meih daaih se weic dingc baamh gen nyei zuiz hnangv. Dongh wuov baamh gen se dongh mv sienx meih wuov deix mienh. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo maaih qaqv haih souv duqv wuonv yiem Ziouv, maiv zuqc yiem baamh gen zuqc dingc zuiz nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo dor-zic Ziouv camv aac. Ih ndorm mv deix Ziouv nyei waac tov Ziouv dorh daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo zanc-zanc haih dorh daaih longc jienv, tengx jienv yie mbuo maaih qaqv souv duqv wuonv yiem Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv fungx mv douc Ziouv nyei waac dorh daaih an yie mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. O, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo duqv daux gaux weic Ging-Sou muangx nzung liuz mbuo aengx muangx diuh nzung liuz mbuo dangh mbuo juangc jienv daux gaux weic oc. Mbuo aengx baaux diuh nzung yiem wuov 172 wuov oc. Jang mbuo baaux 75, hiuv mbuo baaux 72 wuov oc. 172 oc. Gorngv taux tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc mv baac taux tin-dorngh mbuo duqv njien-youh. Se gorngv haaix dauh dorh, Ziouv dorh mbuo haaix dauh nzuonx nziouv mingh duqv tin-dorngh nziouv, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Yie a'hneiv haic hnoi-hnoi zuov jienv naaic norm tin-dorngh nyei guoqv mingh mv baac Ziouv mv gaengh dorh mbuo mingh naaic. Corc aengx bun mbuo yiem naaiv baamh gen weic fu-sux Ziouv, zoux jienv Ziouv nyei gong nyei oc. Hnangv naaiv mbuo haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc mbuo mv dungx nzauh. Buangh zuqc baengc, buangh zuqc nyungc mbuo gunv daux gaux mbuox Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv zuqc nzauh oc. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo, nduov wuov, naaiv yie yiem naaiv za'gengh haiz buangh zuqc baengc kouv haic, se gorngv yie daic mingh za'gengh haiz mv oix daic naaic, mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, mbuo fungx nzengc bun Ziouv. Mbuo gorngv, gorngv yie daic aqv, ih hnoi yie, Ziouv bun yie daic mingh liuz, nyei lingh wuonh mingh Ziouv wuov. Se gorngv Ziouv liouh jienv yie nyei maengc naaiv, yie buangh zuqc baengc mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv haih tengx yie zorc longx nyei. Ziouv aac, meih tov meih zorc longx nyei baengc. Se gorngv meih buatc yie mingh oix zuqc mingh meih naaic aqv nor, meih mv zorc duqv nyei, mbuo a'hneiv nyei. Se gorngv meih buatc yie mv gaengh zuqc mingh meih naaic, mv gaengh duqv mingh meih naaic nor, meih tengx yie zorc nqoi nyei baengc oc. Yie nyei orv sin naaiv mau haic, yie diev mv duqv. Maaih ziangh hoc yie haiz mau haic, yie diev mv duqv, nduov wuov nziex yie haih dorngc Ziouv, yie mingh piatv Ziouv. Liuz tov Ziouv tengx yie zorc nqoi zorc longx. Se gorngv Ziouv buatc horpc naaic, Ziouv tengx mbuo zorc longx mingh. Liuz mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv hnangv fih ndaangc nor, naaiv gengh haiz hnoi-hnoi maaih jienv baengc, naaiv gengh haiz kouv haic. Mbuo maiv dungx ngopv, mv dungx ngopv Ziouv. Mbuo zuqc fungx nzengc bun Ziouv, liuz mbuo duqv a'hneiv nyei zuov jienv norm tin-dorngh nyei guoqv. Gorngv baengc longx gorngv aqv, mbuo hnamv jienv daaih hnamv dingc mingh Ziouv aqv. Mv baac Ziouv mv gaengh tengx, mv gaengh bun mbuo mingh nor, mbuo ziouc nduov wuov haih duqv baengc longx daaih. Mbuo aengx yiem naaiv baamh gen weic ceng mbuo nyei Ziouv, fu-sux Ziouv. Maaih deix Ziouv yaac dorh deix baengc nyei jauv daaih nitv jienv mbuo liuz, bun mbuo hnoi-hnoi haih nitv fatv Ziouv. Se gorngv mbuo duqv ndutv deix baengc mingh nor, nzunc baav maaih dauh baav mienh naaiv ndutv baengc mingh nor, mbuo mv sienx Ziouv aqv, yaac maaih nyei. Yie gorngv maiv zeiz gorngv ziqc zuiz mbuo, mv baac za'gengh maaih nyei. Maaih deix naaic duqv ndutv baengc liuz, duqv Ziouv zorc ninh mbuo nyei baengc longx liuz nor, ninh mbuo ziouc naaic mingh aqv, ninh mbuo ziouc mv sienx Ziouv yaac maaih nyei oc. Naaiv yie mbuo buatc maaih jiex nyei. Yie gorngv naaic se gorngv taux hnangv maaih deix mienh hnangv naaic hnangv, mv zeiz gorngv mbuo mienh muoz hnangv nor oc. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maiv dungx hnangv naaic hnangv jiex gorngv nor oc. Mbuo duqv baengc longx daaih mbuo gauh oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei baengc maiv longx, Ziouv bun mbuo hnoi-hnoi jouh jienv Ziouv nor, duqv nitv fatv Ziouv. Se gorngv mbuo nyei baengc yietv longx mingh nor, mbuo mv nziex Ziouv buatc mbuo naaic nitv fatv Ziouv. Yie ganh naaiv yie Yie gorngv deix yie nyei nza'hmien buonc naaiv oc, yie hmuangv doic naaiv gorngv daaih mbuo mv dungx jatv. Mv baac yie mbuo i hmuangv naaiv zoux nyanc zoux hopv nyei jauv naaic yie mbuo yaac hnoi-hnoi zoux jienv mingh nyei mv baac mv hnangv mienh nor maaih. M'sieqv dorn ninh gorngv, mbuo naaiv caux naaiv nduov zoux mv haih duqv maaih hnangv mienh nor, liuz hiuv duqv weic haaix nyungc. Naaiv gorngv yie gorngv jatv lorqc, gorngv jatv mv baac zien yie buatc zien hnangv jangx zien sic nor oc. Liuz se gorngv Tin-Hungh bun yie maaih daaih butv zoih daaih camv, maaih daaih camv dauh mienh muoz nyei, yie buatc ninh mbuo butv zoih daaih maaih daaih naaic, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh ceix daaih bun ninh mbuo. Liuz yie ganh naaiv yie ganh yie sienx gorngv maaih buatc Tin-Hungh buatc yie hnangv nor, buatc yie maaih daaih yie butv zoih daaih nor nziex yie leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix bun yie hnangv nor yiem jienv da'faanh yiem duqv jiex hnangv. Mv bun yie hnoi-hnoi ngorc hnangv, bun yie maaih gaux nyanc gaux hopv hnangv. Mv hnangv mienh nor maaih butv zoih aqv. Hnangv nor gaux aqv, Tin-Hungh buatc yie hnangv nor gaux aqv. Tin-Hungh bun yie hnangv nor yiem, yietc hnoi yiem duqv jiex hnoi oc. Mbuo buangh zuqc baengc nyei jauv, buangh zuqc nyungc jauv, mbuo buangh zuqc zoux nyungc, zoux nyanc zoux hopv nyei jauv naaiv hnangv jiex gorngv nor oc. M'daaih hnangv naaic nor, mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv nzutc baav mbuo mv maaih daaih nor Tin-Hungh, mbuo haih piatv Tin-Hungh, mv maaih nyanc mv maaih hopv mbuo gorngv nqemh Tin-Hungh mv ceix bun mbuo. Liuz Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv nyei hnangv. Nzutc baav mbuo butv baengc daaih, mbuo haiz gorngv naaiv Tin-Hungh maiv tengx yie coux nyungc, mv tengx yie zorc baengc. Liuz nzutc baav Tin-Hungh bun mbuo maaih jienv deix baengc naaiv nitv jienv mbuo nyei, yaac mv hniev yaac mv heng. Ninh nitv jienv mbuo nyei, liuz bun mbuo yietc seix mienh naaiv hnangv nor nitv jienv Tin-Hungh mingh. Se gorngv mbuo yietv duqv baengc ndutv daaih nor, liuz nzutc baav naaic mbuo mv hnamv Tin-Hungh aqv, mbuo mv sienx Tin-Hungh yaac maaih nyei. Hnangv nor oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv gunv nyungc-nyungc naaic mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc, mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Hnangv nor mbuo nyei baengc maiv duqv longx wuov deix mbuo yaac mv dungx faix hnyouv. Se gorngv mbuo nyei baengc duqv longx daaih, mbuo yaac a'hneiv nyei ceng mbuo nyei Ziouv, a'hneiv nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv dungx leih go Tin-Hungh, mv dungx guangc Tin-Hungh oc. Liuz mbuo muangx diuh nzung gorngv tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Mbuo hiuv duqv gorngv norm dorngx, maaih norm dorngx longx haic oc. Yiem naaiv 172 nzung ndaauv, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yaac caux jienv yie baaux oc. Muangx ninh nyei eix leiz za'gengh longx tengx mbuo oc. Mbuo daaih baaux oc, naaiv maaih buo yiemc oc. Yietc, i, buo. Tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx, Ziouv duqv buatc. Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Ih zanc mbe ziangh zipv sienx ninh nyei mienh, aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maaih nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh hnangv Ziouv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx guangc nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maiv lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo baaux liuz mv diuh nzung, se gorngv mbuo haaix dauh maaih nyungc qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo juangc jienv daux gaux oc, laanh daux gaux weic laanh oc. O, dauh maaih nor, ih zanc mbuo kuaai jienv waac. O, haiz nyei oc, haiz nyei. O, hnangv naaic. O, hnangv naaic daaih yie, hnangv nor mbuo dangh mbuo daux gaux, daux gaux. Mv gamh nziex, mv gamh nziex, nduov mbuo tov Ziouv tengx ninh, tov Ziouv tengx ninh. O, O, hnangv naaic, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh camv. O, haaix dauh maaih daux gaux nyei fai? Hnangv naaic mbuo laengz aengx daux gaux weic jienv ninh mingh aqv. O, aengx maaih haaix dauh nyei fai? Guon zuqc nyei mingh niaa. Haaix dauh guon zuqc aqv? O, hnangv naaic. Laengz zingh oc, nyei maaih dauh aengx qiemx zuqc nor daux gaux nor aengx kuaaiv daaih oc. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Youz ngaanh naaic, meih guon jienv meih nyei waac oc, nzunc naaic. Mv haih maiv nyanc siaaux, buatc hnangv jaax maaih deix njuov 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 deix nyei nor, daux gaux duqv nyei sai mv duqv waac ndor. Duqv nyei, mouz nyungc, mouz nyungc sic Tin-Hungh buatc horpc, Tin-Hungh oix tengx mbuo, maiv zeiz gorngv yietc nyungc hnangv. Saeng-kuv nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh buatc mbuo nyei, Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo oc. Naaiv deix ga'naaiv naaic Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo nyei, mbuo weic mbuo nyei orv sin. Aengx mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh, daux gaux mbuox Tin-Hungh oc. Hnangv nor deix, daux gaux duqv nyei, dorh maanv aac, daux gaux duqv nyei oc, mbuo daux gaux. Meih mv dungx gorngv naaic saeng-kuv naaic mbuo mv zeiz, mv horpc zuqc daux gaux mv zeiz oc. Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. O, hnangv naaic nor, mbuo daux gaux weic. Haaix dauh aqv? Haaix dauh, haaix dauh aqv? O, hnangv nor, mbuo daux gaux weic. Za'gengh nduov naaic deix jauv naaic gengh zien. O, diuv naaic ninh hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv diuv naaic zoux bun mbuo mongh longh daaih mbuo daaih haaix nyungc zungv gorngv dangh ni. Hnangv nor mbuo daux gaux weic. Hnangv nor, hnangv nor. Haaix dauh? O, meih yiem, meih aac? A'jang naaic meih fai? Meih fai zeiz? Meih fai oc? Meih wuov dauh? Meih hiaang. Fu'siouc. Yiem huaav, yiem mbu'ndongx laangz wuov baac? Meih yiem mbu'ndongx laangz? O, ninh sienx Ziouv daaih ih zanc naaiv? Sienx Ziouv daaih, ninh duqv sienx nyei, ninh duqv sienx Ziouv nyei, mbuo jangx sienx daaih duqv ih hlaax nyeic lengh daaih naaiv hnangv oc gorx. O, Fu'siouc, mbuo daux gaux weic ninh naaiv deix jauv naaiv. Mbuo jangx sienx Ziouv daaih ninh nyei mbuox heuc Fu'siouc nor, wuov gorx duqv hiuv nyei. Hiuv nyei, hiuv nyei, hnangv nor nor hiuv nyei. Ninh yie mv hiuv lorqc, yie gorngv hnangv mv baac yie haiz hnangv, haiz ninh mbuo haiz dauh youz gorngv hnangv, yie mv hiuv ninh lorqc mv baac yie mv gaengh buatc jiex ninh nor, yie mv hiuv, mv hiuv lorqc. Mv gaengh buatc jiex. naaiv, ninh gorngv waac ninh ganh hnangv nor deix ganh naaiv, hnangv nor deix la'nyauv duqv naaiv zuqc 10 leiz-hnyangx aqv, mv mbuo mv haih lorz mv buatc ziouv, 10 ziouv daaih jangv hingh mbuo lorz duqv buatc 10 ziouv daaih aqv, 10 ziouv daaih gaax mv maaih naaiv hnangv nor zuqc zoux zuqc tov baac gaux duqv gaax ninh daaih mingh guaih duqv ninh hnyouv nzuonx duqv daaih maaih muoz-doic maaih gorx-youz doic duqv longc zen youz nyei hoc aqv. Nduov hnangv nor, ninh longc Facebook nyei fai? Ninh mv longc maaih aqv. Orv, hnangv naaic nor mv fungc zoux nyei. Haaix zanc ninh yiem biauv nor, yie caux ninh gorngv waac duqv nyei haah? Ninh mv yiem biauv, yie cingx daaih gorngv hnangv nor loh. Ninh yiem biauv ninh ga'nziex mv gorngv aqv. Mv zeiz gorngv hitv deix ninh nzuonx daaih nyei, yie nquaaic mingh nduov, nquaaic mingh muoc naaic, muoc bun ninh, bun yie caux ninh gorngv waac duqv nyei fai nyei? Duqv nyei, gorngv waac naaic. Duqv. Gorngv waac naaic mbuo gorngv duqv mingh fuangx aqv, gorngv hnangv guaih daaih ninh oix, ninh ganh yie oix, ninh oix heuc mienh, yie oix nzorng hitv ninh ganh zoux daaih ndau si duqv ninh ganh hnangv nor aqv. Hnangv nor nor yie, yie haiz mv lauh hnangv nor zoux wuov nyei, yie gorngv, yie hnangv nor gorngv yaac mv bei aqv. Hnangv nor nor zungv haiz mv haih gorngv. Ga'nziex yie daaih yie gorngv mbuox ninh gorngv, meih gorngv mbuox yie daaih, yie oix gorngv deix mbuox meih youz, gorngv nduov mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh naaiv, mbuo nyei ziangh maengc naaiv mv zeiz hnangv loz wuov nor. Nor dangh ninh yaac hitv dangh nziex ninh mv muangx nor ninh aengx hemx meih mv bei, aengx zorqv meih daaih gorngv mv bei. Duqv hnangv nor zoux oc. Mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Mv zeiz gorngv hitv naaiv mbuo sienx ndau, mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv zeiz, mv duqv gorngv wuov, mv duqv hnamv naaiv nyaaix, mbuo jangx Yesu hnangv. Ov, hnangv naaic maah, mv baac yie, ov, hnangv naaic maah, mv baac yie, hnangv naaic duqv nyei. Zeiz maah, zeiz. Yie hnamv hnangv nor nyei, hnangv nor. Ov, hnangv naaic nor nyei, hnangv nor nyei, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc. Mbuo hnangv nor deix nor mbuo mv haih nor zoux nor, mbuo daux gaux liuz, mangc gaax Tin-Hungh mbenc za'eix bun yie, bun yie hnangv nor haih duqv buangh ninh deix gorngv bun ninh liuz ninh yaac mv gorngv meih, yaac mv gorngv taux ganh dauh zunh ninh nyei mengh dauh fai gorngv ninh la'haaix nyungc wuov. Mbuo mbuox Tin-Hungh tengx ninh, mbuox ninh Tin-Hungh tengx mbuo. Zeiz nyei. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ov, hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc, lomh nzoih daux gaux liuz nduov, mbuo tov Ziouv tengx mbuo hnangv oc, mbuo mv haih fungc zoux. Ov, mbuo yaac daux gaux weic nyei maa oc, nyei maa nyei zaux ninh ganh mbiex mv mbiex, mun mv mun nyei, ninh ganh hnangv nor nor oc, mbuo daux gaux weic. Yaac mbuo daux gaux weic deix yie nyei haah baengc naaiv bun ninh longx mingh nduov, taux tuix dui nyei naaiv mangc gaax mbuo, yie nduov yie haiz mv camx naaiv nyei gong beqv nyei liuz mv duqv mbenc Ging-Sou nyei waac nor, nziex nduov haih maaih nzutc baav naaic nziex yie mv dorh duqv mbuo hoqc Ging-Sou la'haiz mv beiz zungv haih maaih nyei. Weic zuqc yie gaeqv biouv. Orv, mv maaih sou muangx zungv duqv nyei, muangx zungv duqv nyei. Aeqv, maaih haaix dauh, aeqv, haiz nyei oc, haaix dauh aqv? Aa, daaih yie jangx mv nzengc mbuo nyei mbuox mv bei weic zuqc yie daaih mv jangx fiev oc. Haaix gorngv yie mv haiz yie gorngv mv baac mbuo nyei waac naaiv, mbuo gorngv cuotv naaic Ziouv haiz mi'aqv, Ziouv buatc mi'aqv. Se gorngv Ziouv oix tengx nor, Ziouv tengx mbuo mi'aqv oc. Mbuo longc mbuo nyei sienx fim oc. Yie se mbuox daux gaux weic daux gaux caux mbuo daux gaux hnangv, mv baac sienx fim se yiem mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc fai maiv zorc nor, yiem meih mbuo caux yie juangc jienv daux gaux nyei waac oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Longc Zaangc Diex, yie mbuo ceng haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv gapv jienv hnyouv, gapv jienv doic yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone buoqc zaangc Ziouv yietc dauh yiem yietc norm dorngx. Mv baac yie mbuo hlorv zunv daaih hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor benx yietc norm jiu-baang fai yietc norm guanh yiem naaiv điện thoại gu'nyuoz fu-sux Ziouv. Ziouv aac, naaiv se weic Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo duqv hnangv nor. Ih zanc yie mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv, zanc yie mbuo aengx juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, weic yie mbuo nyei baengc la'haiz, weic yie mbuo nyei orv sin, weic yie mbuo nyei sienx fim la'haiz. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv weic taux yie mbuo nyei sienx fim, yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih hnyouv dingc nyei sienx wuonv Ziouv, kaux wuonv meih Ziouv, zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc fungx nzengc bun Ziouv meih. Hnangv naaiv Ziouv ziouc ceix nyungc-nyungc tin-dorngh nyei fuqv fai ceix nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc, yie mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo qiemx zuqc wuov deix Ziouv oix tengx yie mbuo nzengc. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv mv norm ziangh hoc, Ziouv bun yie mbuo dauh dauh nyei sienx fim hungx mingh bun Ziouv, tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv duqv haiz maaih camv dauh mienh muoz qiemx zuqc Ziouv weic ninh mbuo yiem mv dauh ndau wuov guei ngaanh youz ninh nyei die normh ndung yaac maiv duqv haiz Ziouv nyei waac. Ninh yaac mv haih zipv Ziouv yiem naaiv, yie mbuo yiem naaiv điện thoại gorngv waac caux ninh, ninh yaac mv haiz. Ziouv aac, naaiv za'gengh korv-fiqv haic Ziouv aac. Mv baac ih zanc ninh buangh zuqc la'kuotv mun nyei baengc daaih, ndau wuov daux gaux tov Ziouv tengx ninh zorc longx mingh, bun ninh hoz hnoi, bun ninh yie mbuo haih maaih Ziouv nyei za'eix haih paaiv yie mbuo mingh duqv taux wuov mingh gorngv waac caux ninh, bun ninh haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz bun ninh zipv Ziouv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, ninh nyei maa yaac fih hnangv nyei benx wuov ga'sie mbuoqc mun daaih yaac longx mv gaengh benx. Ziouv aac, lauh lauh yaac haiz aengx mun nyei, haiz zienc nyei. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei tengx zorc longx. Yaac daux gaux tov Ziouv tengx naaiv Meix Hiaang mbuo hmuangv doic ninh nyei fu'jueiv i dauh sieqv yaac mv gaengh duqv zipv Ziouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv ninh, bun ninh nzuonx daaih haih dorh ninh mbuo nyei hmuangv doic, dorh mv deix i dauh fu'jueiv naaiv, i dauh sieqv naaiv zipv Ziouv meih, sienx kaux meih Ziouv, bun ninh mbuo yaac gorngv Ziouv ginv ninh mbuo daaih. Ziouv yaac bun ninh mbuo maiv ngaengc hnyouv, bun ninh mbuo caux jienv ninh nyei maa mbuo la'haiz sienx Ziouv meih oc. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv Maanv yaac fih hnangv nyei, ninh nyei maaih i dauh dungz yaac mv nyanc siaaux, benx wuov benx nyungc baengc yie mbuo yaac mv hiuv. Ninh benx sin zaangc njuonv njuonv wuov, yie mbuo baamh mienh hnangv yie mbuo mv hiuv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ei Ziouv nyei za'eix tengx naaiv deix i dauh dungz. Se gorngv ninh buangh zuqc haaix nyungc wuonh baengc nyei jauv, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox tengx ninh hanc cuotv mingh, bun naaiv deix i dauh ninh nyei saeng-kuv longx daaih, bun ninh yaac haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv daaih wuov, bun ninh haih duqv goux longx, yaac bun ninh haih duqv naaiv deix wuov i dauh saeng-kuv daaih weic bun ninh zoux nyanc hopv fai zoux wuov maaic benx zinh nyaanh fai nyungc-nyungc jauv yaac weic ninh nyei hmuangv doic. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv ganh ceix fuqv ei Ziouv nyei za'eix. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv tengx naaiv dauh wuov Meix ninh nyei m'jangc dorn yaac maiv nangc muangx Ziouv nyei waac. Ninh sienx Ziouv daaih, tov sienx daaih hnangv, mv baac ninh mv hiuv ninh ganh nyei sin zaangc naaic hnangv gorngv ndau wuov benx bu'longh bu'dangv nyei jauv. Ninh hopv liuz diuv nyei ziangh hoc ninh maiv haih zaangv ninh nyei sin zaangc. Ninh ndau wuov mv muangx Ziouv nyei waac, ninh yaac haih hemx hmuangv doic la'haiz zoux ziex nyungc jauv. Ziouv Yesu aac, yie mbuo baamh mienh hnangv maiv haih maaih nyungc za'eix. Mv baac Ziouv gorngv la'bieiv hnyouv ndongc wuov la'bieiv ngaengc, mv baac Ziouv haih huaax duqv mau nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun naaiv dauh youz, bun ninh nyei hnyouv ninh sienx liuz Ziouv za'gengh hiuv duqv gorngv deix jauv naaiv yietc zungv naaiv maiv horpc zuqc zoux. Hopv diuv se hopv liuz waaic yie mbuo nyei sin zaangc, yaac hoic yie mbuo nyei hmuangv doic, gorngv cunv gorngv doqc fai bun yie mbuo hmuangv doic maiv maaih baengh orn, maiv maaih njien-youh hnangv. Tov Ziouv tengx ninh, bun ninh haih bieqc hnyouv daaih, bun ninh bun yie mbuo haih kuinx yaac haih gorngv duqv ninh, bun ninh haih goiv hnyouv daaih zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh, ei Ziouv nyei za'eix. Ziouv tengx ninh, bun ninh youx naaiv deix diuv nyei jauv maiv hopv, bun ninh haiz ganh haiz mv oix hopv deix diuv, bun ninh hopv liuz yaac bun ninh haih zoux bun ninh nyei sin zaangc naaic maiv benx yiem, zoux bun ninh nyei sin zaangc naaic hoic hnangv laengc nyei jauv nor, bun ninh maiv haih hopv naaiv deix diuv daaih aengx zoux naaiv deix jauv camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh yie mbuo nyei oix se weic yie mbuo baamh mienh hnangv, mv baac Ziouv ei meih nyei za'eix oc, ei meih nyei za'eix ganh tengx dauh youz. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv tengx naaiv dauh luoqc yaac fih hnangv nyei ninh nyei sin zaangc, nduov wuov benx nqorngv mun daaih, nduov wuov ninh duqv zipv Ziouv daaih ih zanc naaiv corc maiv gaengh longx duqv nzengc. Ziouv aac, se gorngv naaiv Saadaan zoux nyei gong maaih baamz nyei jauv fai haaix nyungc jauv, fai wuov a'zanc ninh mborqv zuqc fai hnangv nor zoux zuqc nyei mun daaih nor, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx ninh hanc cuotv zorc longx mingh oc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv yietc zungv naaiv deix baengc nyei jauv yie mbuo fungx bun Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ganh hmuangv doic, nduov wuov nyei maa ninh yaac benx zaux mun daaih, mun mun mbiex mbiex nyei, mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc baengc. Yie mbuo yiem haaix cuotv daaih. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei oc, zorc longx bun ninh nyei zaux mun nyei dorngx mingh maaih haaix nyungc baamh gen waaic nyei sic yiem naaic nor, dengv Ziouv nyei mbuox hanc cuotv mingh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Yie ganh yaac buangh zuqc butv haa nyei baengc jaang mbiaanc. Weic ih hnoi gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie haih duqv dorh jienv deix mienh muoz yiem naaiv. Ziouv yaac bun nyei sin zaangc henv nyei, njien-youh nyei daaih weic ceng Ziouv, weic dorh jienv deix mienh muoz ceng Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx yiem naaiv zueiz bun yie zorc longx mingh, maiv bun yie naaiv deix baengc daaih nitv yie, bun yie haih yiem naaiv dorh jienv deix mienh muoz hoqc Ziouv nyei waac la'haiz fai fu-sux Ziouv yiem naaiv, bun haih maaih sin zaangc wangc siangx nyei oc. Ziouv aac, laengz zingh haic. Yietc zungv ih ndorm yie mbuo qiemx zuqc nyei, maaih deix yie mbuo jangx mv taux fai, yie mbuo daux gaux mv taux fai, yietc zungv nyei jauv yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu meih tengx oc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, ih ndorm yie mbuo naaiv deix yietc zungv baengc nyei jauv fai qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv yie mbuo fungx bun Ziouv meih tengx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv aac, mbuo mv baaux nzung aqv, mbuo ziouc aengx daux gaux tov Ziouv guon jienv mbuo nyei ziangh hoc aengx bun mbuo hitv oc. Mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv daux gaux nzunc oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, yie mbuo duqv Ziouv dorh jienv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv aqv. Norm ziangh hoc yie mbuo duqv dingh njiec. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv biou jienv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz gunv yiem njiec haaix norm dorngx, mouz dauh yie mbuo nyei ziangh maengc gunv fu-sux Ziouv, zunh Ziouv nyei kuv fienx, tengx Ziouv doqc Ziouv nyei fienx fai yietc zungv nyei naamh nyouz, dauh dauh yiem haaix Ziouv goux jienv biou jienv ih hnoi. Tov Ziouv caux jienv yie mbuo yietc zungv naaiv deix yietc zungv mienh muoz ih zanc yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv naaiv, tov Ziouv goux jienv ninh mbuo mouz dauh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo bun nzaanx doic norm ziangh hoc jiex mingh, bun yie mbuo maiv la'kuqv doic, bun yie mbuo mv la'kuqv Ziouv, bun yie mbuo nitv fatv Ziouv. Ziouv caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem, ziux goux jienv yie mbuo yiem naaiv norm leiz-baaix, bun Ziouv maaih ziangh hoc nor bun yie mbuo goux jienv yie mbuo aengx haih mingh taux norm leiz-baaix mingh aengx bun yie mbuo mv la'kuqv aengx daaux nzuonx daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv fungx yietc zungv yie mbuo nyei daux gaux nyei waac, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc jauv ih ndorm yie mbuo duqv fu-sux Ziouv nyei jauv, yie mbuo duqv dingh njiec mbuo naaiv, yie mbuo fungx bun Ziouv ei meih nyei za'eix tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx doic. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oc, mbuo lomh nzoih hitv oc, baengh orn nyei oc, laengz zingh Ziouv oc.